Jerusalem hi maringphāmana da. Jerusalemwui mibing zatthuiser haiakha, Singapore li, Tokyo li, New York City li, London li vāpamser haiakha, Jerusalem khipāna semkārakhala? Jerusalemwui mibingna semkārki kajina. Japanese naona rālaga masemkārmimara. Singapore mibingna, London wui, New York wui mibingna rālaga masemkārmimara. Athum chiwui sons and daughters of Jerusalem, athum ram ngalei chili stay back sālaga pamlaga athumwui yur ngalei chi athum khalattana semkāphungki kajina. Leikashiya ima ramnaobing, Tangkhulnaobing, ina kasai kachungkha yanglaga observe sālaga ithumwui khangazan kachungkha leidalei. China kathāliva, athumwui naoshinaobingwui syllabus li, kajiwui yur ngaleili leikashi kala khokkha kasā kaji hi saklāk eina tamchithei. Chiwui athishurda aja ithumna athei khamathei chi ithumna theidalei. India lila kathem thangkhamei kachungkha produce sāhaira. Kha China eina India wui khangatei khikhala jilaga, India wui kathem thangkhamei kachungkha hi pheisā lengkhom zatlaga ayarli zatkahai kachungkha lei. Okathui katongkhana katheina. Kha China va athumva zatsāla, akhani zatsālala kachungchang athumwui ram ngalei chili pamlaga ram semkakā chili zanga. Ina kasai kamachu yanglaga Kukinaobingwui style hi, Chinese bingwui style hi kasai. Athumva, athumwui khokkha kasā ram ngaleili leikashi kaji hi athumna kha leikhamei thāda. Ning wuklungliva leishiser, ithumla khivang maleishikida. Kasāla athumna practical sākhamei thāda thei. Ina hithāda appeal sāngaiya. Tangkhulnaobingwui alungli kathem thangkhamei kachungkha shokhaira. Example akha khanina quote sāga. Lecturers khamathāthā kachungkha lei Tangkhulnao, intellectuals kachungkha lei. Kha leida khaleibing chi, Ukhrul hi malāhailaga, horhailaga, Imphal li, Churachandpur li lecturer sāzatlaga, athumwui institution li vāzanglaga, Ukhrulli mapamngaila, mi kateiwui ram ngalei vākasem chili zangngaira. Athumwui miyur kasem chili zangngaira. Tangkhulliva tamchithei khavai mila, o Ukhrulliva tamchithei khavai mila, maleila pamda leiwo. Hi wukkhananglāk kahaiya development akhana. Ngarai kachā, Tangkhulna doctors kachungkha produce sāhaira. Kha Ukhrulli aja doctors maleila pamda lei. Hāngda khalei ojā chibing chi, kathem thangkhameibing chi, ojā vāthaida, lecturer vāthaida, Ukhrulli posting order shokhai sālala, Ukhrulli mapamngaimada, pangshap kasingbingli vālaga, athumna khararchan vāsākhuilaga, thāda negotiate sākhuilaga, miram chili pamthuikahai kachungkha leida lei. Meiteinaobing ngasengsengdala hāngda khalei leida lei te. Nathum Tangkhulnao ngaseng masā Tangkhulli, Ukhrulli mapamngailaga, kathāda ithumli, chili posting kapamlo kaji khala, this is not practical da hāngda khaleina. Athumna hāngda khalei chili, o khamashung longningnei, chili khamashung chungkha zanga. Chieina ithumwui mirinwui kharing kharakli, kachichāwui yur ngaleili leikashi kaji hi mataimeithui kaji akhana da khuiya. Ukhrul hi Tangkhulnaobing, Ukhrul hi maleishi masāpaimana. Ila Ukhrulli leishiphungra, nala leishiphungra. Chieina ina mataimeithuida appeal sākhangai akhava, Tangkhulwui kathem thangkhameibing, bureaucrats bing, intellectuals bing, pheisā kasingbing, Ukhrul ngalei hili, ithumwui miyur hili leishisei, ithumwui miyur hili invest sāsei. Nawui pheisā chi hili hertālaga, institution khamathāthāla lingkalo, hospital khamathāla lingkalo, chānjam sāda. Kala kathem thangkhameibingla nathumwui sacrifice kasā chi ithum darkar sai, Tangkhul ngaleina darkar sai, Tangkhul kaho miyur hina darkar sai. Nawui kuingatok chi Ukhrulli hersanglo. Atam akhali early 50s atamli, Manipur district bingwui eina rālaga lairik rākatam maningla, Nagaland, even Aonao kachungkhala unglaga Ukhrul hili lairik ungtamsā jite. Atam chitharan chili 50s, 60s atamliva kachamnao mang ithum hi, Nagas naobing hi, chieina Shillongli mavātamrarmada, Guwahatili makātamrarmada, Ukhrulli ungtamsā jina wo. Like Ukhrulwui eina lairik kathem thangmei kachungkha produce sākahaina wo. Whereas, ajawui thot hiliva, mashoda, Tangkhulna Senapatili vātamda leite. Tangkhulna Maoli vātamda leite. Ukhrulli college khamathā maleimada, ojā khamathā maleimada. Ojā khamathā produce makasā maningmada, sāhaira te kasāla maleimana wo. Hi makhanangla. Hi yaruina saklāk eina chukmaja, chukmaja kharang khikha akhana. Chieina ithum Tangkhulli maleishi masāpaimana. Aruila Ukhrul hi center of excellence ngasāngasakluishipai. It is not too late. Ithum katongkhana ngarumlaga khok kasāda sacrifice kasā zanglaga ot sālumakha center of excellence ngasāngasakpai. Lupā lakh katamli lupā lakh lakh ayarli chihovāda khalei chi Ukhrulli chihotāpai. Kala Ukhrul hi atam akhawui ithumwui past glory chi aruila revive sāngasakpai. We are not too late. ithum aruila khokkha sākha, sacrifice sākha, yurli leishikha, Ukhrulli leishikha, ithum yuipipai phei kaji china yaruili appeal sāngai. Okay. Ningshire.